You say I'm making nerves. Here, Giroud finding Buonga, squared back for O'Brien, and Martin Paas got a strong couple of hands to it. Poor turnover there, one just outside the box, Pihak FC Dallas memastikan kiper timnas Indonesia Maarten Paes mencetak sejumlah rekor bersejarah bersama klub setelah meraih kemenangan 3-1 atas Los Angeles FC LAFC 3-1 di Stadion Toyota, Texas, Minggu tanggal 22 September tahun 2024 pagi WIB. Dalam laporan pertandingan melawan LAFC, pihak FC Dallas menyebut Paes sebagai The Garuda Wall atau Tembok Garuda. Kiper 26 tahun itu tampil luar biasa dengan melakukan 5 penyelamatan saat melawan LAFC. The Garuda Wall, penjaga gawang Maarten Paes mencatatkan 5 penyelamatan malam ini, tulis FC Dallas. Salah satu dari 5 penyelamatan Paes terjadi pada menit ke-79. Mantan kiper FC Utrecht itu memblok tendangan Louis O'Brien dari dalam kotak penalti lewat penyelamatan super. Keberhasilan Paes membawa FC Dallas menang atas LAFC membuat kiper timnas Indonesia mencetak rekor sebagai pemain kelima dengan kemenangan terbanyak dalam sejarah FC Dallas. Paes kini berada di posisi kelima sebagai pemain dengan kemenangan terbanyak sepanjang karir, 34 untuk FC Dallas. Paes juga menjadi kiper ketiga dalam sejarah FC Dallas yang mencatatkan 10 atau lebih kemenangan dalam 3 musim berturut-turut bersama FC Dallas, setelah Matt Jordan dan Mark Dot, tulis FC Dallas. Setelah 3 kali gagal menang di Liga Amerika Serikat MLS dan terakhir kalah tipis 2-3 dari Real Salt Lake, FC Dallas kembali ke jalur kemenangan. Tim pasukan Peter Lucin itu menang 3-1 atas LAFC. 3 gol FC Dallas dicetak Peter Musa, Patrickson Delgado dan Logan Farrington. Sementara LAFC mencetak gol lewat Edward Atuesta. Ini adalah kemenangan pertama FC Dallas di MLS sejak mengalahkan DC United pada tanggal 25 Agustus lalu. Kemenangan atas LAFC membuat FC Dallas saat ini berada di posisi 11 klasemen MLS. Selanjutnya FC Dallas akan menghadapi Orlando City pada tanggal 29 September mendatang. All my thoughts destroyed, give me some peace of mind, it's all I need to get pissed off.